Tini o pati mungno te nung de o sak hamno ko phaimani tuma sabo ko khorok busuk tamong kha. Tini belaino hak hamani hayakaba bukha belaino kosto ongkha. Tini PISF ni tidulumai tini sini kok borok hayaka ruman istimati tini kaisa kotor kaisa khalaimani program. O program bo tini sini man thanya ti salaimani jaga bo sini student dangno belaino sak hamya hayakaba nang ya musuk sini butik he boy tini sini haganang ti prasa hayakaba ha belanyo khambo tini omo hanya nugui sini student no tini omo hayke nugui belaino ani kha khamka tini naidi sini borokno sri wak tok butik he boy tini jibu klaijak city skin khaijak bukhopti phena khaijak nugui belaino kha khambo tamo hangka hangke sini right tongo sungje sini kokno sanani bagai o san mungno sanna thangtani se tini omsike khayongangke sung tini tiprasar bo jagao tongkha bo jagao sokka sung borok lai tongkha omo sung sinani dorkar ang jara sini tiprasa minister tongna hai ko hapang kusugo tona ang koinani musing norok nugui tongo tini sini student dog no tini omo hai ke bumani tui sung tini sini man thainyaw hai ke ba sini tomung sini tong thainyaw sung sanma sung tini omo hai khaijago hongangke sung te bor sogoi sinai sung buskango bor sognai omo sung sinani dorkar hinggai sung tiprasarok norok te tamonole nai tongkhuba sini borok no omo sukai sini student dog ri sumjak college school dress bai tini sung buja hongkangke sung tiprasar bor sogoika tini norok ni social media tibo kubang ma sung nukha sung nugui pai no tini o jaga kha khamoi tini khaisigi phai tini sung student no omo haikin nugui sini khabelai no khamjak Khorok busuk rol duku makha. injut to sing kubang mana tongo haifano o jaga bo sini baksaba yakung baijak baksaba bokor phatijak bisma baijak kubang ma 30-40 jona student no ma haike bujak tei kubang ma kisai misa bujak tongo borok ngangke baksa nanglia hini sau obun bagi borok no ronijak belaino omo khak khamani no tabuk lukrokno tama ketar musuh tai state government ada tama ko ni musuh ni terus ka bahai ke pugal to ngeba state government ang obono kesanane musungo naidi sungke bono hamya sitra lama klaya sini man hanya sung sano sini man hanya narong mari nai sini nogo sung tamboi sana saya omo sini odikar tongo sini kokno sung tamboi sini sia omo sini odikar tongo jodi norok sini man hanya ria hingangke haya hingangke o coba sikon sasigo norok tini 30-40 jana bui injek khiklai mano khona omo hai lag borok ti khlai sung program orok khainai tebo coba kotor khlainai norok roman script jodi no sini kok bai sirna ria hingangke norok ni barricade karile nong ni jotto si bai uri thangmani haisi tiprasa lukurona ang koinai khanjang siri norok nukha bujaka tokjaka tini ang o borno sanan musungo tini sini dofawo tongui tongnai ronang sanani musungo norok no tini sung o bangla kok no o bangla script no kok borok script bai si phunuk di norok tini mare mano sung naine haisi norok sungna jodi sini kok no norok roman script bai si mekhe norok bo bangla bai tasi di haisi Hambai belai. senana ya